Къуклоты равдыстмӕ ӕрбацӕуынмӕ рогӕй мӕхи цӕттӕ кодтон. Мӕнӕ куы гом кодтой, уӕддӕр мӕ тынг фӕндыдис, фӕлӕ бӕрӕг ӕххуысӕгтӕм гӕсгӕ не рбахаудтӕн, уырдӕм не рбацыдтӕн. Мӕстӕй та мӕхи цӕттӕ кодтон, зӕгъын, мӕ хъӕбулы хъӕбулты къуым ӕрбакӕнон, мӕ сӕхи нын ахӕм цымыдисон алӕвӕрдтӕ дзы уыди нӕхи бынӕттон телевиденийы ӕмӕ мӕнӕ сымахӕн дӕр. Нӕ фӕфӕсмон кодтам, иуылдӕр кӕй ӕрбацыдыстӕм. Цӕгӕйдӕр куыд ӕнхъӕлмӕ кастӕн ахӕм цымыдис равдыстытӕ сты, мӕнӕ ахӕм ацы куклатӕ тынг алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи истори, йӕхи куыд ӕй зӕгъон, нервтӕ. Ну, алкӕмӕн дӕр дзы иу дзы иннӕйы нӕ фӕлхатт кӕны, фӕлӕ дзы алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хорздзинӕдтӕ. Ӕмӕ алчидӕр куы ӕрбацӕуид, фӕнды мӕ мӕ сӕ куы фениккой, нӕ мӕ кастыстут сӕм сывӕллӕттӕ дӕр тынг цымыдисимӕ хъуыстой, тынг цымыдисимӕ сӕм кастысты. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, мӕнӕ афтӕ сӕ кӕй цымыдис кӕны ирон культурӕ дӕр ӕмӕ мӕнӕ сымахӕн та ахӕм равдыстытӕ кӕй аразут, уый тыххӕй тынг райгонд дӕн. Мӕнӕ ацы музей куы кодтат, уӕддӕр сӕрба кодтон. Мӕстӕй уый фӕстӕ ӕнӕхъӕн къуыри йӕ кой кодтой, мӕнӕ уый федтам, афтӕ федтам, уфтӕ федтам. Ӕмӕ кӕнын хъӕуы афтӕ кӕстӕр фӕсивӕды, цӕмӕй сӕ рагон историимӕ дӕр зонгӕ кӕной ӕмӕ нырыккон хабӕрттимӕ дӕр. Мӕ уыцы мӕ зоной, уый сын хъыг нӕ ракӕндзӕнис, стӕй рагон ирон чингуытӕ куы кӕсын байдайынц, уӕддӕр хохӕн цӕуылдӕртӕ фембӕлынц, мӕ сӕ цӕмӕй ӕмбарой, мӕ сӕ зоной. Стыр бузныг уын. Алкӕцы кукла дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардта, фӕлӕ дзы ӕппӕты тынгдӕр ӕввахсдӕр чи балӕууыд. Иуылдӕр цымыдисон сты, уӕлдайдӕр сӕм лыстӕг куы ркӕсӕм, сӕ куы цӕуӕт.